Zedin Luijana bon ói giyé goi, ei 4 bosóri óiya. Só goi. Honikare hono gus kaccílam de no jaliyator. Hotá no buzó? Tará nize hoijja, tará loiyé de. Hono tarár loi hono muhálef accílam de no, taráre hono sintam de no, añárar ham loiyóre añárar bizinis goittám, añára duan dan goittám de manúic. Hotá no buzó? Hono tarár hélaf accílam de no, tarár ham tará gorér, añárar ham añára bizinis, añára duan dan gorír, héndilla ya. Hé zagar mazé tará ducmoni tará loiyóre, ekkuare las fonto maru taru, Abdullah maru, tabbe tabbe iye dua goilló diri ducmoni. Ó báiyain, kené no táibo? Lujana goríyoró, Lujana mare zaito no de de, Lujana goitto no de de, yián hoi faro né? Inte no zano falla. Akírottú MRR order loiyóre Lujana goijjílam de. Hóbor asé né? Hétolla hoóidde báiyain, ín monot táai zagói. Ki hoó, bagor kena dhákottú táai zagói de, ei bagor kena ín dhákottú táai zaibói. Ei jaliya sura ókkol adde, e ziín hoduna koumolla bóliyoró dini fonná fori baade yó, ya social media mazé fúni soó na, hone ki ki hoór, ki ki no hoór. Ín group gura solettó, agagura solettó. Aijja mosjide gonthá, 3 gonthá óiye, 4 gonthá óiye de eriya. Hotá no buzó? Toi hóraf fin ujar goi, aró muúntu aró hóraf bec hoói hoói aiyér. Ei ín eriya. Hétolla duniyat mare saái siti aró hoó fore, nizor koum loiyóre kélai no fare, nizor koumor hókore besi no fare. Ei hálot óibo diya beggínor. Buijjó né báiyain? Ítarar ki hoó? Ítarar zoriya añárar koumor fore aijja ei laánot óiye de. Ei jaliyator zoriya añárar koumor fore ei laánot óiye de. Ó báiyain. Noóile e dece añáráre bicí rahám keram goré. E dece añáráre bicí rahám keram goríyoré saá, añárálla bála bála jiníc ókkol aitó. E damicor fuain iíne rukíyoré ítara ar dhila gorí félaitó de. Tarár mon mazi solaitó de. Tóile añárar fuzzíainor dua, kessú kessú fuzzíain lekáfora goijjé de fuzzíaindor dua tará borbad di félaiyé, tarár mustokbil borbad diyé, beggíne nizam mari táikke de. Taráre laloc dahái, kessú háfes fuaindóre, kessú de duniyabi fonná foijjé de, arobi híndi bála bála fuaindóre laloc diyóre, hé fuain gínor mustokbilor dua borbad di félaiyé, ítarar dhemak accíl ar dhila, sóiyi rastar uzu, tóile eçé jaliyator ziín anfor ókkol, anguthá ókkole, taráre laloc di diyóre, beton dahái daháiyóre, bála ham, bála ki hoó, sálla dahái daháiyóre, e aindila fuzzíaindóre mustokbilor dua borbad di félaiyé. Hotá hoóidde ín boóut zone fúnile, ó mare borabor hoiyé, íba en hoibó, en hoódde. Hotá buijjó né bái? Hono etok gorór modde no, ekká zanai der modde, dahái der modde, ó bái. Furan hotá yad táka foré. Yad raká foribó. Kiyá ibrot hásil ó fán. Feruonor mesal yián táai zagói fán. Feruon ókkolor mesal ín táai zagói fán. E Ruáingar feruon hodún uçíyoré, Ruáingar fore ki ki ham goijjé dé, Ruáingalla ki ki goijjé dé, Ruáingare keéngorí besa kina goijjé dé, Ruáingar hók keéngorí besa kina goijjé dé, e feruon ókkolor itihas táai zagói fán, ín hámica hoóat táa foré. Noóile itihas táibo keéngorí, feruonor histiri keéngorí zano. Hé engorí tagede eriya. Hotá buijjó né? No hoilé azi zagói de. Hoilé tagede báiyain. Yad raká foribó hámaha. Toi naraz no óiyo báiyain, ín dahái diya foré de jiníc. Ín dahái no dilé, ítar itihas keéngorí táibo, ar zone keéngorí ibrot hásil goríbo, ar zon keéngorí bála óibo. Uitaré duñraiyó, ó bái, mui yó zodi gollot goillé, moré endilla duñraibi ya. Mori baade to basito no dibó. Ítattú yían yad táibo. Hotá buijjó né? E yíanolla bóliyoré, ibrot hásil óibolla, ar zon sotur óibolla, ar zone no goríbolla, ín hoóat táa foribó. Hotá buijjó né? No, no, cupaiyó, cupaiyó hoilé no óibo. Cupailé íte gorát táibo. Hotá no buzó? Hoçé giyé gútorar kirisor dóil daraito de gútora. Añár bái to Rusafar yián añí zaniyó. Toi Rusafat aite age one. Toi Rusafar mar uggúa accíl, ful Bangali no ni ekbare. Ali hoito de íte. Hailbatti ziyán mosjid accíl, yíanor mudir bana dil né ki bana dil de? Hotá no buzó? E hítara koumoré keén keén goijjé, keén keén no gorí, añára zani de no ni? Mui gilum bái yíanor mare. Buijjó né? Etolla in yad gorí diya foré feruwan ókkolor jinis. Zine feruwani goijjé koum loiyóre, ze koum loiyóre feruwani goríbo, in itihas rakí diya foribó. Ítare feruwanor nosolor mare foriso fa fán. Ar uggúa báiye endilla feruwanor nosole ham no goré fán. Koumolla ham goillé bála ham gorí zaibólla. Hotá no buzó? Bála fuziyani accíl, no accíl de no. Bála manúic accíl, zaliyat mar montor hom de, montor no mate, no matilé manúic íba honó hamor manúic no. Muhálot gorá foribó, noóile ham yían sári di fela foribó. Híba óilde sóiyi. Eçe 10 zone dui lombor ham goré, tuñí ekzone no goró, tuñí hé bakor táki zaiba goi diya. Dui zone gom goré, ancto zone zodi ore 10 zonor bútore ancto zone zodi hóraf goré dóile, tóile dui zonottú ham eri diba lagibó bái, in to añárar uddúa bodnam óibo. Eén gorí eri diba lagibó. Ó feruwanor nosolor mare nam geram táki za foribó. Te etolla hoóat táa foribó, zana diyat táa foribó. Te incáallah báiyain, onora beggúne buzí faijjó buli ore mone gorír. Te añár abas loiyóre de furan sátiyan beggúne báiyain de beggúne siníba. Ar tarfore yó onorattú duk lagilé maf gorí diba diri, keén goríba báiyain? Yad gorí diya foré de. Koum loiyóre zetará goddari goijjé, koum besakina goijjé, koumor hók hái félaiyé, koumor jinis koumolla aiccé dé, hádiya hín oinno koumoré beiccé, te hín dahái diya foré, ó báiyain. Buijjó niya? Te incáallah. Ó no, añár báiye íbar hotá fusár goijjé dé no falla, Abu Morwanor hotá fusár goijjé dé no falla. Ar uggúa nisottú uggúa diyé diya, ó Abdul Jolil Bañali, Rohingya no hoó dé. Íba buli táji dé falla, eçé ar uggúa diyé diya. Eçé to maitor giya dui zonor diyé ya, Abu Morwanor dé ar uggúa foto diyé dé uwa. Íbar babote fusár goijjé dé falla ya. Onete Abu Morwanor hotá hoói zar goi dé. Bái, hotá kintu aijja bái, yían eriya. Yusuf bái, asól hotá yían eriya báiya. Gomman no táibo, hóraf ziyán hoiyé yían tái zaibo dé duniyat mari. Kiyá? Noóile mujahidinore keéngorí bura ará hoiyé dé yían Allah betor, Allaye hoi fare dé. Ín añárattú asé, asé. Hondilla, hondilla hóraf hotá ókkol hoiyé. Ó Allah. Ín hondilla hóraf hotá ókkol hoiyé dé ín Allah. Añárar baade Amir sábore hondilla bura ará hoiyé. Dakite dakite. Allah, ki hoitam? Na, na, ar hoite mon no hoór. Ó Allah, Amir sábore hondilla gollor lofzot dó hoiyé dé ín, ín Allaye fúinne dé no ni, fura koume fúinne dé no ni. Ze Amir sábe íbattú hon goros foijjé, Arkanor zobinor mare maa boinaindóre haitté dé, zolaiyé dé, maijjé dé, furaiyé dé, Aikkafor zobinor mare. Híinor furani bordaccó gorí no fariyóre híbattú Arkanor zobinot góla foijjé dé. Allaye híbare kobul goijjé dé tolla. Aijja híbare kobul goijjé dé, aijja 9 bosór, 10 bosór fán thikiyóre tái faijjé dé no ni. Noóile héen uggúa mujahidin honíke thiki faijjé né? Ruáingalla ham goródde 80, 90 bosór ói giyé goi dé, honíke thiki faijjé dé asé né? Ek dinolla dé Arkanor zobinor mazé thiki no fare. Aijja 9 bosór, 10 bosór furar gái. Abu Ammaror Jununir guruf thiki kiyólla faijjé? Allaye sáat diyé dé, Allaye kobul gorí loiyé dé tolla. Héndilla maincóre keén keén hotá hoiyé. Ar Ruáingare foriso diyé dé. Ruáingare foriso diyé dé, fura duniya walot mare 193 decóre foriso diyé dé, íba óilde Abu Ammar Jununi. Abu Ammar Jununi hoóde íba undila. Undila manúic, undila fua. Ze Arkanor zobinor mare Doccúa maincór lói dol óiyore hotá hoi no faittó de, hé zagat mare. Arkanor zobinot mare, 2013 mare zaiyóre 3 bosór fán koumore inkolabot mare aní faijjé de. Héndilla morotfua Arkanor zobinot mare honíke toiyar ói no fare. Kiyá Arkanor zobinot mare beggúnore tabbe banai felail. Elómdar zedún accíl, beggúnore tabbe banai felaiyé Bormar sorkar, terrorist hókumote adde Moge. Mog terrorist adde, Bormar terroriste beggúnore tabbe banai felail. Ki moloi, ki mastor, ki bal. Yíanolla buli doccúa manúic ekkán dol óiyore, sairgúa manúic ekkán dol óiyore hotá hoi no faittó. Mogor hañsé foóñsai felaitó, terrorist Mogor gulami goittó goi, terrorist Bormar gulami goittó goi. E Abu Ammar Jununi sábe Allaye sáat diyé de tolla, híbaye koumore, elómdarore zodi boçai no fare de óileyo, moloi ókkolore boçai no fare de óileyo, mastor ókkolore boçai no fare de óileyo, lidar ókkolore boçai no fare de óileyo, kessú amam maincóre híbaye enkolab goríyore, zoma goríyore, Arkanor zobinot mare. Onorá deikkó de né video? Video aijjó beggúlla asé de né social media mare, ó báiyain. Zennúare Allaye kobul goríbo, híba tái faribó de. Zennúare Allaye kobul no goríbo, 60 bosór, 50 bosór zodi ero tuñí ham goilleyó, tuáñr dilor bútore niyot niti sóiyi nái de. Tuñí koumolla ham no goródde, tuñí nizolla goródde, yían Allaye zane de. Hétolla Allaye kobul no goré. Honó fathire goijjé dé, nam fúnodde né, bout fathir nam fúinno, añára to no fúni, añára uggúa nam fúinnilam. RPF. RPF or zonna sodor accíl, Bi Zafor sáb, Allah zonnot nosib gorouk. Íbare to itará duní zone, Daktor Yunus adde Mastor Nur Salame kuk goríyore íbare cóhid gorí fela báiye ódde. Te hétolla hoóidde báiyain, hotá hodin tái zagói, bálagan táke de. Hétolla ziyán goríba goró, ze goríba goró, koumor loiyóre goddari no goríba. Koumolla faillé bálagan goríba de. Tuáñre koume ador gorók ya no gorók, koume tuáñre fosón gorók no gorók, tuáñrttu ziyán bálai goron asé yían tuñí gorí zaiba goi. Tuáñr bálai otometik Allar torfóttu aái zaibou goi. Hétolla mor báiyain, ze goríba goró, añárar fuzzíyain uddúa, ei aziya onoráre barbar hoóidde no né, añárar kessú fuzzíyain eçé elómdar boinnil, kessú háfez, bála bála háfez ókkol boinnil, hítarar zoriya añárar edúkkun meérbani óito de. Aziya é háfezor uddúa bonnami ói giyé de no né. Endilla elóm foijjíl de, añárar koumor bútore noya nojuwan ókkol, hítararé uddúa fús-fúsai fús-fúsai ero, e jaliyatot gólai ero, tarár mustakbil uddúa borbad di félaiye. Onorá nizoré nize hoi faro, onor báiye hoibo, onor sañto báiye asé, onor fúañto báiye asé, endilla borbad giyé goi de. Laloc diyóre e fuabar uddúa hítar mustakbil ekkán accíl de, híte torkir uzu zaibolla. E montor yiánor mare góliyóre, yiánor mare gólaiyóre ki gorí félaiye? Hítar mustakbil yián uddúa borbad di félaiye. Onorár bútore asé, beggúne nizam mariyóre táikke de, honíkka abas no tulédde. Étolla báiyain, duniyar mare ziyán goríba goró, bála ham goríba, koumoré burair uzu honódine no nizaiba. Faille musáda goríba de koumoré. Kiyá? Koum hoóde íba tuáñr bái, tuáñr koum, tuáñr zobini bái. Házar óile ekdin na ekdin tuáñr uzu ódde de, suk tulí saibó, ar decór maincé no saibó. Ó báiyain, hétolla nizor koumoré, honókessú onorá dhoóñr maincór ham fai, dhoóñr maincór ham faiyó néki? Dhoóñr ekkán ham faiyó néki? Cúñço boni zaiba goi. Zeto cúñço bono, héto tuáñre ador muhábbot goríbo. Háraf hoileyó tuñí bála ham gorí zaiba goi. Tuáñr bálai otometik Allar torfóttu tuáñlla duniyar fore aái zaibou goi de. Ze bálai goijjé ítarar bálai nam asé, jaliyar bútore yó bálai manúic accíl, montor bicí hom accíl, bála fuzziyán bicí accíl. Hétolla montor bec háraf ónor zoriya azi añárar koumor hálot, añárar koumor laánot, onorá dekór, hoi faror, fúnor, beggúne dekór. Añára ze sónot bát hái, hé són hána gorí de manúic. Hotá no buzó mor báiyain? Etodin ín ze goijjíl,